ma näen jälle välja nagu Murjam , ma ei saa aru , appikene . igal juhul tere ja ilusat neljapäeva , mina alustan täna oma vlogiga ja ma näitan teile , mida teeb üks sisepruunistaja , kui sa ei oska seda kasutada . ma panin seda üle keha , ma panin seda ka oma kätele ja mu käed näevad päris kohutavad välja , ma näitan . ja teine käsi on nagu selline , nagu enam-vähem vist on ju , aga lihtsalt nagu mu parem käsi . What is this lihtsalt , ma ei taha täna kooli minna , nagu kuidas ma ei oska panna ise pruunistajat vahtu , ma ei saa aru , jah . see on see , kui sa tahad pruuniks saada , aga siis sa kasutad ise pruunistajat vahtu ja siis sa ei oska seda ka teha . aga igal juhul ma sätin ennast valmis ja meie teiega näeme siis , kui mina olen täiesti meigitud ja föönitatud ja söödud ja mida iganes ja siis me lähme solfi eksamile , mille ma tõenäoliselt kukun läbi . ma tahaks selle läbi saada , aga ma olen suht kindel , et ma ei saa , kuigi ma olen nüüd nagu nädal aega järjest lihtsalt iga päev harjutanud ja isegi Elvas nagu Miku viis mind kiriku juurde , ma lihtsalt harjutasin ja harjutasin ja harjutasin ja ma ei taha minna  ma nagu üldse ei taha minna , aga okei okay. No vaatame , mis saab igal juhul . ma olen valmis ja me vaatame kiirelt oma solfi asjad üle . jah , ma ei taha minna appi , miks see täiskasvanu elu peab nii raske olema ? ma ei taha võtta mingit vastutust . ma teen teile kiire update'i , ütleme nii , et ma nagu pooleldi kukkusin läbi , pooleldi ei kukkunud , aga ma sain tehtud pool piletist või isegi üle poole piletist , ma tõmbasin neljanda pileti ja see oli selline pilet , mida ma isegi vist vaatasin ühe korra ja ma siis tõmbasin selle pileti , ta oli mingi noh , mis pileti võtsid , ma olin nagu neljanda kahjuks ja siis istusin sinna klaveri taha mõndaga noh ja siis hakkasin laulma ja ise ei saanud mitte kottiga aru . kas teil on lihtsalt olnud sellist tunnet , kui te nagu hakkate midagi tegema , nagu näiteks olete eksamil ja siis teete lihtsalt siukse näo pähe , et te saate hullult aru , mis te teete , aga tegelikult ei saa nagu mitte midagi aru . minul oli see tunne ja siis ma lihtsalt istun seal klaveri taga , laulan ja absoluutselt ei tea , mis järgmine noot on . samal ajal kui ma laulan , siis ma peas mõtlen , et oota , järgmine on vist E ja siis mu õpetaja istub mu kõrval , onju , ja ta on mingi , et nii , et kus sa selle sekund akordi siis võtad , et siit küll nagu sekund akordi ei alga , siis ma mingi jaa , ma tean küll . tegelikult nagu ise ei saanud mitte midagi aru ja siis noh , ta oli täiega sõbralik minuga täna , täiega nagu julgustas ja nagu aitas mind ja siis ma sain selle järgnevuse ära lauldud imekombel . ja kusjuures see rütmiharjutus , seda ma ausalt polnud mitte kunagi näinud ja siis ta oli mingi noh , et kas sa siis patsutad jalgadel või kus , siis ma mingi jaa , ma patsutan jalgadel ja siis ma hakkasin seda patsutama ja ausalt nagu jumal oli minuga , sest et nagu ma ei olnud seda never lihtsalt näinud ja siis ma patsutasin ära selle ja siis ma hakkasin klaveril mängima ja siis ta oli mingi , et lähme siis dieeside , ei , bemollide suunas . ja ma olin nagu , ma olen ainult dieeside suunas harjutanud ja siis ta oli mingi okei okay, tule mulle uuesti mängima , palun , et seda ma pean siis uuesti talle mängima , noh , bemollide suunas siis , ja siis ma pean ka uuesti tegema kirjaliku osa , sellepärast et mina , vana tarkur , kirjutasin bassinoodid viiulivõtmes . teate , kus ma olen või ? ma olen haiglas ja ma tulin praegult siis Aureelile külla , kes on siis oma peavalludega haiglas ja ma tulin talle seltsi otse Viljandist , nii et lähme vaatame , mis ta siin teeb . ja tal pidi väga haige särk seljas olema , nii et ma näitan teile ka . no vaatame , kui ma jõudsin kohale . palun näita oma särki . No bitch assness . Over here . ja siis taga on there are rules to this game . oota , miks sa siin oled üldse ? mul on peavalud . ja siis eile ma võtsin tramadoli natuke liiga palju . siis ma killesin . appi laksu veel . ja siis ma tulin EMO-sse . ja siis ma käisin MRT-s täna . ma olen ka seal käinud . see masin on üldse nii hull . on ju , räägiti palju hullemaks , kui tegelikult on . ja siis nüüd ma ootan vastuseid , mis mul on siis peas . no vot . ma olen ka seal käinud , nii et me oleme sisters . okei okay, , me saime praegu trauma , sest et rääkisime ja keegi koputas ukse peale , siis ma olin lihtsalt mingi igal juhul . ma olin nii jube välja nagu , see Maris , Maris oli mingi , palun sulle asjad ka , Jenny onju . siis ta mingi , jaa , ma tõin sulle sokid , tahate mu sokke näha või ? näitas mida ?
me panime sulle sokid kaasa. Täielik kartulis. Aga sulle personaale kõik meeldib sinna? Emo osa mulle meeldib. See oli üks päris õel. Irina. Irina, kui sa seda vaatad, sa oled õel. Sa oled väga õel. Aurelia viidi praegu kuskile kõrvaarsti juurde ja siis arst oli siia, ütles, et nii, kõrvaarstile. Ja siis Aurelia oli nagu, et mina või? Ja siis arst oli mingi, mina siis või? Nagu täiega ülbelt, siis ma olin mingi appi. Aga igal juhul, nüüd ma olen siin üksinda palatis. Ma olen juba kodus ja nüüd ma lähen toon Helena ära ja me lähme sööme kuskil midagi või nagu ma võtan poest ilmselt ja tuleme siia hängima. Ja siis ma olen koertega, sest nad on terve päeva kodus olnud üksinda, aga ma panen nüüd aku laadima, sellepärast, et see on täiesti tühi ja siis vaatame edasi. Tulime Helenaga õue ja kell on vahepeal saanud, vist on 6, Helena pani prillid pähe. Siis keegi tunne teda ära. Ja nupsik tuli ka. Oi, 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 mis sa räägid? Ma võtsin endale lõpuks ometi süüa. Ja ma söön ja palun vaadake, ma teelisin endale ka uued kõrvarõngad, jällegi mingi 2 €. Ja ma olen väga uhke oma leiu üle, nii et ma nüüd hakkan sööma. Ja meil on ka maasikaid, mida me saime Prisma eest. Me hakkame 3D-s vaatama nüüd. Ma täiesti viltunud. Opsoona. Oh. Ta paneb selle raha mulle täpselt silme ette praegu. Oppi. Ei taha noaga vastu saada. Siit on reaalselt seda näha ju. Oige. Mul on täiega mingi naljatuju ja nagu palun vabandust selle kuti ees, kellele ma vaatasin otsa ja ütlesin kurgi turvas, sellepärast, et nagu ma ei tea. Ma ei tea, mis mul iga on. Helena, kas sa näed, mis värvi see pott on? See on piparmindi roheline. Mul on seda vaja. Mul on seda kindlasti vaja. Ja Helena ostab mulle selle. Sest mul on seda ka vaja. Ma ei tea, mis ma sellega teen, aga mul on seda väga-väga vaja. Mul tuli täiesti eksprompt mõte tulla Kärdi juurde maale. Nii et ma tulin ja koerad tulid kohe tervitama. Nad ei ole vist väga rõõmsad või vähemalt üks ei ole. Üks on kindlasti rõõmus, tuli kohe musitama, aga teine karjubu peale, nii et ma siis lähen sisse vaata, mis seal toimub. Taavi, sa oled väga helde käega, aitäh sulle. Ma tõin Taavile üllatusmuna ja siis ta annab mulle neid tükikesi. Kuule, need küpsised vist läksid kärsama. Taavi on mu number 2 lemmiklaps. Tule siia poole. Number 1 lemmiklaps on Emma, aga number 2 on Taavi. Ta praegu ekstra armas, sellepärast, et ma tuin üle pika aja külla. Üle 3 aastat, sa tead sõbärad ikka. Üle 3 aastat, ei ole üle 3 aastat, kas ma nägin siin viimati 3 aastat tagasi? Nii vana. Sa oled 5 aastat. Oli üle siin, ma olin vahepeale nii vana. Siis jah? Võibolla oli nii vana siis. Siis sa olid 4 aastane või? Võibolla. Võibolla. Aga võibolla olid hoopis 2 aastane. Võibolla olin hoopis 0 aastane. Jah. 0 aastane. Jah. Ega ei tea, ui, nii armas. Ta tahab lihtsalt küpsist saada, ma saan aru. Ei, ma ei taha küpsist. Ei taha või? Sealt tahan. Ah, sealt tahad? Ei taha, siin ei taha, võtta mõnda. Aga seda, mille jaoks see on? See on nagu saad riidesse panna selle mänguasja. Kuidas? Ai, see on vist selle mänguasja voodi hoopis. Tead sa sinna tutu panna selle mänguasja? Näe, väga õigesti tegid. Pik-pik puudi, aga... Pik puudi. Tulin ilmatsallu ja lihtsalt siin on nii räige kaka hais nagu. Päriselt ka nagu aken on lahti ja ma pean lihtsalt ära surema siia, sest et see hais on nii räige. Siin on bio ja inimesed. No aga ma tahaks normaalselt hingata, mitte nagu mingi ketti makata. Mine koju siis. Lähengi. Mine siis. Ma alles tulin. Ütle mulle see wifi parool nüüd. Ma valisin mole wifi. Seda ei ole olemas. Igal juhul Kärdi vend sosistas mulle kõrva, et ta armastab mind. Siis enne magama minekut tuli siia ja ütles, et ma olen kõige armsam tüdruk maailmas. Ja see on incorrect password. Kärd siis hakkas just naerust nutma sellepärast, et ta tahtis... Mida sa teed, palun? Kärd, palun lõpeta ära. Ta tahtis saada minu ebaõnnestunud käest pilti ja ta ei... Lõpeta ära. Ta nagu siiamaani pildistab mind ja siis ta sai nagu mu käest pildi kahjuks, sellepärast, et ma poseerisin ühe pildi peal niimoodi, et ma hammusin oma sõrme. Kas sa palun ei laseks mulle flashi näkku?
auku. Ja siis nüüd mul on sokis nagu mõlemal pool sama koha peal auk ja siis nüüd ta filmib seda ka täiesti normaalne sõbranna. Ja siis ta sai nagu mu käest kahjuks pildi, aga jah, kui me kunagi peaks tülli minema, siis ta kasutab seda minu vastu. Ma mekitan selle avalikuse. Ja siis ta paneb selle üles ja avalikult. Tere hommikust, käes on reede hommik kell 10 ja mina lähen kohe jõusaali ja mina saan kokku oma erateeneri Ahtoga ja ma veedan seal siis täpselt tund aega ja me räägime siis minu seljast ja põlvedest. Kui te tahate teada, siis MyFitness siis maksab 1 tund erateeningut 35 eurot, nii et kui tahate ka võtta, siis teate palju maksab, aga nüüd ma hakkangi minema. Ma sain Eliisega kokku ja me oleme vihmakeebi sõbrad. Ja, me oleme olemal vihmakeebid, aga tegelikult täna vihma ei tulegi. Ma pidin ütlema, kuidas mul läks kohtumine teeneriga väga hästi. See oli äge, ta oli väga tark, väga-väga tark, nii et Ahto mingi altje või ma ei tea, ma panen see nime siia, ma väga ei mäleta, mis ta nimi oli, aga ta oli väga-väga tark, nii et minge tema juurde kõik, MyFitnessis. Väga äge treener. Me lähme sööma. Aga me lähme sööma nüüd. Okei, okay, me käisime Werneris ja nagu... Vaadaks seda pettumust või näost. Seal ei olnud nagu endist menüüd. See sai Jaana lindu süüa. See sai Jaana lindu süüa 19 euro eest. Ja me pidime võtma nagu päeva prae ja päeva suppi. Ja Eliise maksis 4,50 kahe ampsu kartulipudru eest. Kooki võib süüa, aga mitte soolast. Mitte soolast, palun, jah. Ma olen hetkel kodus ja me siis käisime Eliisega Werneris, kus me saime suht pettumuse osaliseks, aga siis me käisime kohvipausis ja seal oli täiega mõnus ja saime istuda ja rääkida ja siis ma tulin koju ja nüüd ma olengi kodus olnud ja sorry, et ma lihtsalt üldse ei vaata teile otsa, vaid ma mukkin ennast hetkel. Ma lähen kohtuma oma endiste klassidega Reinikust. Teate, ma olin Reinikus nagu 3 aastat on ju ja Reinikus meil tekkis klassidega nagu algul oli hästi nagu halvad suhted. Sest et mind ei võetud üldse omaks, aga siis kui meil tekkis hea nagu suhe, siis see klapp ei kadunud mitte kuskile ja see on nagu tegelikult siia maani nagu alles ja nüüd meil tuleb siuke tore õhtu nendega. Mingi Lemon Deli kolektis, saate selle vastu võidelda. Kuulge, ma sõitsin koju ja siis raadiost tuli üks üli hea laul. Olete kuulnud või? Tore huja, pikema tunne. Olete näinud seda või? Siin on Helakas ja Mikku. Ma tulin siis oma endiste klassiõdedega kohtumiselt ja meil oli täiega tore. Ja nüüd ma tulin koju, sellepärast, et ma pean homme kell 6 ärkama ja minema Tallinnasse sellisele üritusele nagu piiblipäevad. Ja see tuleb lihtsalt freaking epic ja ma võtan teid sinna endaga kaasa. Tere hommikust, kell on 7. Ja kus mõjal alustada oma laupäevast blogi, kui mitte Circle K Vetsus, nii et mina olen siin Vetsus. Ja siin oli just ka politsei ja keegi vist ootab sinu sellega, nii et sain käed ära ja lähen minema. No nii, piiblipäevad, ma olen sinu jaoks valmis. Ma tahan näha, mis pull seal toimub. Tere, Tiina! Tere, Karina! Tšau! Pane käe peale see endale. Kuidas? Hulluke. Äkki üheks nii pakkuda. Tõesti, Tiina, pakku abi. Mis sa oled ju vabatahtlik? Siin on meie meeskond! Kõikud inimesed on sel nädalavahetusel selleks siin, et teid teenida. Jaa! Mõtelge sellele, mis on ülal, mitte sellele, mis on maa peal. Sellest räägib see lugu. Me tulime just
keelt ja see oli lihtsalt mega, mega, mega võimas. Ja me ootasime Uudot mingi 10 minutit maja ees, aga teda ei tulnudki. Okei, 15 minutit. Me ei saanud temaga pilti kahjuks. Mis seal ikka, Uudo? Mis seal ikka? Mega tore oli. Ja minu üks vahva vlogi vaataja tuli ka ja talle meeldis, aga me peame nüüd jälle jooksma. No nii, kuna Emma magab, siis või noh, tegelikult kõik magavad, siis ma pean hästi vaikselt rääkima ja ma lõpetan selle vlogi praegult. Ma täiega loodan, et teile meeldis. Kui sa oled uus vaataja, siis tere tulemus sulle ja kui sa oled vana vaataja, siis äge, et sa oled siin. Aga kui sulle meeldis, siis võid panna like. Ja siin vlogis ma tervitaksin kõiki oma sõbrannade emasid, sest et ma saan järjest rohkem teada, et minu sõbrannade emad vaatavad minu vloge. Vahepeal on nii, et minu sõbrannad emad teavad minu elust rohkem kui minu sõbrannad ise. Päris huvitav. Aga ma tahtsin öelda, et ma lõpetan praegu selle vlogi, aga kuna ma otsin suveks tööd, siis te võite mulle saata nagu tööpakkumisi. Et kui te tahate nagu mingit videot, nagu mingi, ma ei tea, sünnipäevast või ma ju teen nagu enda vlogi videoid on ju, samas ma teen ka nagu mingisuguseid nagu enda pere mingi sünnipäeva videosid ja siis lõikan kokku ja nagu teen mingi montaaži. Et kui teil on mingi huvi suksesse vastu, siis ma teen nagu vägagi mõistliku hinna eest. Nii et kui kellelgi on huvi, siis kirjutage, ma tahaks veelda sellist asja teha. Aga nüüd ma lähen magama. Ja ma ütlen, et mul oli tõesti nagu väga, väga ägedad 3 päeva. Muidugi ka väga äge nädal, sest et nädal hakkab lõppema. Ja ma veedan oma nädalukku Tallinnas. Ai, ma unustasin mainida. Viibipäevadel 2 inimest tuli minuga pilti küsima. Ja üks neist ütles, et ma olen talle nagu väga suureks inspiratsiooniks ja nagu eeskujuks. Ja siis ma just mingi oppi, wow, nagu nii äge. Et aitäh sulle, nagu väga, väga armas. Aga nüüd ma lähen magama. Aga olge tublid ja olge positiivsed, nagu ikka, vaadake ikka mu vloge ja näeme siis, kui näeme. Tavaks, tšau! See oli minust ka teha. Ma nagu kõndin niisama, et ei teanud, et tehti. Kõrvuti! Ja siis nagu ma nagu filmin mind. Okei. See maltrike ma olen, ma ei tahanud näeva. Rekki, see kiri on peal. Vuu, ma olen professionaal!